So if yuh cook yuh crab two time, or what yuh can do, let mi tell yuh what yuh can do. Yes, cook yuh rice. Yuh can cook yuh rice and throw in, and then yuh put on back some more. So yeah, rice easier, right? So yuh better rice. So yuh better yuh cook yuh crab inna dat. Yeah, bigger pot. But seh fi mi left something here, seh this and that and that. Yes. Ricky left di pot, guys. I don't wanna see us going on and off again. Baby, all I really wanted. Alright, good people, so we're out here for once more another banging video. And guess who is here with us? Daddy Errol, Mama Yvonne. Trust me, people. Dream Island TV. Yes. That is it, people. So yuh done know we out here with love. So just do the right thing, like, share, and subscribe to all team. Simit World TV and Dream Island TV. Right? We out here go enjoy wiself. We a go cook a bag a food, people. So dem wi see everything weh a gwaan. Right. A ship we a run today, guys. No boat. No boat. Yeah. Oh, yeah. Family big today, so we a run. Right, right, right. And we are family. Yeah, definitely. Yes, man. Family to the world. One big family. Yeah, man. One love, people. Yeah. Right. So stick and stay. Daddy, you're a history man, you know. Hey. A tree bank deh so mek him stop, yuh know. Yeah. Sweet dem when dem a roll, yuh know. Right. Guys, say hi to Bobo in the comment. Yeah. And unu done know a ting go. Yeah. A team we team up, yuh know, from the Simit family. Dream Island family. So, unu just sub. Yeah, and give unu likes, and unu love, yeah, and mek unu comment. That is it. And go global. And spread the love, yuh hear? Right. A di fireside this, yuh know. Yeah. And this, we deh inna Clarendon. Yeah. Clarendon nice, yuh know. Very. Yeah. Yeah, man, very nice, man. Thank you very much, my people. Of course. Oi! Shook off mi hand dem. So this is sea crab, guys. Dream Island TV, catch this. Yeah, yuh catch dem pon net. Okay. Alright, dem waan out some more. Guys, we're having sea crab today, curry crab, and curry chicken. So we have them in the sun thawing out. So stick and stay with us, and you'll see what we get down with today. I got old bush man now, guys. Who is this? It's Brittany, one and only. Shantae. How you guys doing? Like, comment, share, and subscribe. Yeah, we're back at our favorite spot. And hopefully the sun not too hot today, and hopefully no rain nuh fall. I don't think rain a go fall. Where's somebody hide them? You don't think so? No, mi nuh think so. Alright. For hiding it. And we have some company over there. Two donkeys. Somebody hide di stick dem and Dream Island go find dem. Yeah, your mama even say I nuh stick dem. Somebody hide the stick dem. Yes, and him go find dem. Yeah, man. Come on, bush, yes, sir. Yeah, I said it, yuh nuh run, seh I will look so. Probably somebody's stash. Once yuh go near a campsite, yes, dem always hide something in the bush, yuh know, all about. Something always on the side. Yeah, man. So we know that little trick, yuh know. So we go search first. Yuh know, we coulda turn up here around the side, yuh know. But we go search the campsite first. Yeah, man, and find some. Yeah. Whole heap a blessings, people. Bless up, bless up. Yeah. Yeah, man. That is it. Yeah. Alright, dem nuh thaw out good, guys. Normally use it and break off the back of the crab. Whoa. Dem full of ice same way. Yeah. So we have to use the knife. Whoa, and separate dem. Get off the back. We're not going to use the back. That is pure shell. Nuh have nothing in it. Although dem seh a whole heap a calcium mek it. Yeah. Container. Yeah. Right. Put on this container, guys. Yeah, meanwhile, Dream Island deh deh so a clean up the crab. Yeah. Yeah, the cemetery around here so a clean up the chicken. Yeah. Yeah. So this a di crab now. So this one, yeah, that's it. Crab meat ready. And yuh can clean out everything out a here, yuh know, but some part of it is fat. So we leave di fat in there. Yeah. And that's how you clean it up, guys. Yeah. Can pass mi cap? Bobo, you're missing out, Bob. Yeah, man, part time life gone, di crab part gone. Why yuh don't eat crab? Yuh know, eat Rasta man nuh mix up inna bangarang, yuh seh. But mi see some Rasta eat pork now, so how dat go? Mi nuh business wid nobody, yuh know. All right. To each his own. Yeah. Oh, yuh see some Rasta. Yeah, some Rasta. Rasta serious, something dem a cook. Some Rasta. Nobody. And yuh know dem left dem a Rasta. Bless and sanctify. Yuh see dem wid, yuh see dem wid, yuh eat di fire. See dem wid hair pon dem head. Yuh don't know if dem a nuh Rasta. Bobo a true Rasta man. Yeah, man. Holy order. Yeah. Yuh can't say dat. Yes, sir. No pork, just di gravy. Just, nah, eat none a dem mek nobody see. Nah, eat mek nobody see. Renee there. Yeah, that's your way for me and judgment. I see the same people. Yuh sound like mi bredrin. No, we don't eat di pork, we eat di gravy. We don't bread. Eh? Wid bread? Bread. Bwoy, yuh sound like mi bredrin. Then I say, go, man. Yuh have a bredrin weh eat? We don't want di crab, we only want di gravy, people. Yeah? Yeah, we don't eat crab, we only eat di gravy. Yeah, man. Yeah. Actually, yuh know, everything boil down inna dat. Yeah, man. All di substance. Yeah, man. This month yuh sure seh di donkey can't call? This month yuh sure seh him can't call? Yuh hear mi a while ago? Yuh hear di donkey just a pass a brain. Yuh touch di brain and then. I don't want anybody to. So, dem always seh dat donkey might can call di rest. Every other month except month. And it's August. Yuh know, hear mi a while ago? Ah, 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 ah. And di ghost can't come out. Ah, ah, ah. Yeah, man, a only month dat him can't call. None at all. We sure dat. We nuh sure bout di other month dem, yuh know, but we sure seh him can't call August. Sure seh him can't call August. What dat? No, look at di donkey. Oh, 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 oh. Yeah, a one way dat fi talk to dem one another, yuh know. Yes, man. Yeah, yeah. You're full of history, yuh know. Oh, oh. Yuh should tek di school instead. Yeah. School study serious, man. Yuh know what, man? This man decide seh, bwoy, him a go jump off a building and kill himself, yuh know. Yes. Please. And bredrin, him have one foot and him wife gone lef him. Seh, bwoy. He can't. Yeah. Yeah, him nah go, him nah go, him nah go. Slope. Yeah, him seh him nah go mek it. Di wife seh him can't stay wid him. History. So when him go up, history, people. So when him go up pon di building fi go jump off, yuh know, him see a bredrin sit down inna a chair. Round deh, so di bredrin call him from down a di other end a di building. And seh, "Come here, bro." So when him seh, "Come here, bro," him seh to him seh, "What happen to yuh today?" So him explain to him weh him a go through, yuh know, so. Seh him a face one dilemma, di bredda, him a go kill himself today because him wife gone lef him and no other woman nah go want him or something. Yeah. Go jump off a dat. Yeah, man. Yeah. It's over for me. Seh man seh, "Bwoy, yuh inna bad position, yuh know, but mi glad mi see yuh. Yeah. Mi nuh have no hand, so go scratch yuh back fi mi before. Before yuh jump on mi, mi go scratch yuh back fi mi." Right. Yeah, breeze mi up and tek. Comfortable. Yeah, breeze mi up and tek. Stress. No, and him a jump off. And di man a come, dem seh a breeze him come fi tek. Oh. So him a come fi tek some coolies, but him back a scratch him. Him back a scratch him. And him can't scratch him back. Yeah. So him want see how. So check di morals a di story, yuh know, right? Yuh a complain seh no foot. Yuh nuh have no foot. Man. Right? And a next man did it weh nuh have no hand. But him want fi him back scratch. Yes. Yuh understand? Him want fi him back scratch, yuh know. Yeah. So yuh have di hand weh him want. Yeah, and di man nuh, and him never give up. So how yuh come give up? A cool him come cool out. Yeah, man, man, yuh tek breeze, man. Man seh a breeze up here, tek bredda, and yuh come ready fi jump off. Not just di government, yuh know, it start at home, yuh know, Daddy Errol. That's why yuh see daddy dem. Yuh understand? That's why likkle daddy, yuh see, yuh get That's why likkle daddy. Yeah, so dem nuh know better. Likkle daddy. Yeah. Dem nuh reach it yet. Likkle daddy dem. Daddy still same way too. Yeah. Let mi nah tell yuh, let mi tell yuh. So daddy nuh know better. No, pickney nah go know better. Children not gonna know better. That's why we as the big people haffi talk with Yeah, man, set the example, man. Set the example, man. Then when yuh look now, dem start bleach out all dem face now. All dem something. Waan look like dem mother and dem sister and dem auntie. But when mi seh dem, when mi seh dem a fight against the Almighty, Almighty mek yuh a certain way. Yeah. Yeah, man, appreciate him, man. Don't tell him seh him wrong. Yuh tell it a wrong colour yuh gi mi. Yuh cyaan do that to the Father. That, mi nuh believe in that, yuh know. Mi nuh hate a man or go against a man fi do weh him waan do, 'cause to dem, dem seh to each his own, yuh know. Yeah. But yuh see when Saint Paul, him seh, put God first. God first, man. Yeah, but him seh put God first and then every man to him own order. So that mean seh yuh still haffi do the godly things first. Of course. Yes, man. Yuh understand? Of course. So any other order yuh waan carry on after, it must conform to weh the Almighty seh. The will of the Almighty, yeah. 'Cause him nuh waan wrong fi wi. No. Him nuh waan wrong fi wi, yuh know. Yuh understand? Just like how him seh, choose good. Yeah. Him coulda seh, do weh yuh waan do. Yeah. Yuh understand? Him seh, put two road before yuh. Life and death. Choose life. I mean, no human so foolish, no man. Human get a kind of freedom, yuh know, man. Oh, gosh, and dem just spoil up everything. Yeah. Dem spoil up everything, man. That's true, man. Spoil up everything, man. Yeah. Good and bad. People, when wi out here, yuh know, yuh see wi a do this thing, yuh know, love and unity wi have out here, yuh know, and fun, yuh know. It nuh expensive, yuh know. No, man, right? Wi nuh doing foolishness, man. And it's just pure joy out here, trust me. Wi enjoy what wi doing out here. So, Baba preparing the seasoning, guys. We have what? Scallion, garlic, onion, pepper, ginger, tomato, sweet pepper. And this is the seasoning for meats. So, hey guys, it's very informative out here. So just listen on and gain some knowledge while we're at it. Yeah. Okay, good. So again, we have Dream Island TV out here, Yadira and Mama Yvonne, and the Smith's World TV here as always. And like we said before, guys, don't forget to like, comment, share, and subscribe. And yeah, enjoy the day with us. And we have Bobo as well. Bobo is a part of the Smith's World TV. Part of the family. Yeah. Yeah. Give thanks, yuh know. And see mi pickney dem out deh having fun, yuh know. Yes, they're swimming. Having fun. And we meet some other family out deh so. Yeah. Yeah, Timo's family dem. Yeah. We give thanks, yuh know. All of wi deh yah. Yeah. And we give thanks we up this morning, yuh know. And come to this good location here. Yeah. Yeah. Only one thing, we come here come see a whole heap of garbage. Yes. And the people dem need to understand seh Jamaica is not a garbage place, yuh know. Jamaica a paradise, yuh know. You don't need to litter. Clean, yuh know, black people. Yeah. Jamaica. Jamaicans. Unu mek sure seh anybody when unu see a garbage out the place, a litter place, unu tell dem, please do not do that. Unu stop do dem thing deh. No, no, we just put it one place, yuh know. When yuh finish do what yuh do, just put it one place. Burn what needs to burn. But fi throw it all over in the river as well, nah. That's nasty. Very, very nasty. Unu please, mek we come together and work good, man. Nuh allow the sanitation alone fi clean up Jamaica. Unu come, man, a fi wi place. Yeah. Unu nuh nass up the place, man. Checking, guys. Have the chicken finish wash up. Yeah, so it's gonna get seasoned up now. We have Bobo over here cutting up the seasoning, the ground seasoning. Some pepper and ginger already cut up now. Mi a work pon the garlic. Garlic, yeah. Yeah, a whole heap of people don't like garlic, yuh know. Yuh see mi? Yeah, and garlic is very essential, like an antibiotic as well as ginger. And it can work with lime and garlic and ginger is very good combination of killing any little type of sickness that want take over the body. Yeah. Okay? So, we give thanks, yuh know, we deh yah again. We give thanks, unu a like and a share to the Smith World and the Dream Island TV, yeah. Yeah. So we just giving thanks that we are here today, and we glad unu are here as well, yuh know. So we just share some love among the family. That is it. Nuh like curry, and then it just. I use it for that. Yuh go use one night crab. Oh, we have curry still. Yeah, curry. Let me make sure curry. Yeah. So what, you put jerk seasoning on it? Mm-hmm. Just a little bit. Just a little bit. It's a nice flavor. Right. Okay. And this a di one, I can spice it, oh, mild. But true, mi can't manage di pepper too much. Can't manage di pepper too much. Yeah, mi a tell yuh. Alright, so mi a go tek time then, yeah? A pepper lord deh, a pepper god deh. Yeah, that's why mi a tell him. The things a gwaan deh. Yuh shoulda, yuh glad seh mi bredda nuh deh yah. Mi a tell yuh. Like bredda and see deh yah, everything woulda red already. Yes, see bredda. All yuh nose a go burn yuh before yuh start cook. Mi couldn't eat from him. Yuh love di pepper. Yeah, man, di pepper. Look pon di food inna di pepper up already. Pepper god. Yuh love di pepper god that. Alright, so we're going with some ginger powder. So this was the Indian curry, guys. Yeah. Yeah. Real Indian, yuh know. Real Indian. A di only Indian weh nuh love pepper too, yuh know. I love di curry. Mi used to eat it, mi can't. Seh go on. Chicken. Maggi. So we're gonna mix up the thing up there. Yuh nuh drop out none, yuh know. She a drop it from morning. So is there something else she kept, yuh know? Yuh know seh one a evening if yuh sit down and do some serious story. Story time. A story god this man. Yeah. Story time. Di man do a live deh, man. Mi seh, mi laugh till it, mi not even know, I just see it get late. And di people love it too, yuh know. Dem love it, mi realize. Yeah, man. That's a something weh we grew up, a part of we culture, yuh know. Yeah. We grew up pon dat too, yuh know. Storytelling. Dat is something weh fi teach in every home. You understand? All purpose. Dem time deh nice. Dem di time deh did nice. Yeah. Yuh know, mi love put di cooking oil. Straight to Whitney. To Whitney. Food a start a life. Come round, come round, come round. Tell di people. Come. Tell dem di story again, mi dada. Which one? Oh, yeah, yeah. Yeah, guys, mi a tell dem bout a gentleman weh buck up down a Half Moon Hotel couple years ago. Mi and every bredrin member, cause nuh one did deh. Yeah, and every day we go a dining room, di man come near we, come siddung all di while, yuh know. Natural. Di man him wife. Like, it's like him waan tell yuh something long time, yuh know. Right. Yes, him waan seh something long time. Yes. Either him waan counsel yuh or something. Yes. So one a di day, man siddung and him eat him and him pick, pick. But every day mi notice seh di food weh wife choose fi him, a some likkle thing like, and, yuh know, like some health kinda eating and something, and him just pick, pick it and haffi lef it. And him seh, "Young man," like him seh to mi, but mi know a young man him start off wid, yuh know. Him seh, "Young man," mi nuh remember exactly how di sentence construct, but him seh, like him just seh, "Unu a look pon mi, man, spend all a my days a store up things and a fix up mi company and set up mi company inna England." And him seh one day him just wake up. Him seh one day him just wake up and just realize seh him cyaan eat nothing again. Him cyaan enjoy none a him fruits a him labour. Oh, man. And seh all a it a go to waste now. Yeah. And dat only sad, him nah no pickney, yuh know. And him nah no Uh-oh. Him man nah no pickney. Well, half a fi him life gone, yuh know. But long before, long, life gone, yuh know. Long before him dead. So, yuh might likkle point. Feel it fi him, man. Oh, God, feel it fi him. And him cyaan eat no food, yuh know, and him a store up, store up. Hotel him come and a show mi food weh did deh. Yeah. And him cyaan touch none a dat. None a dat. Oh, cyaan eat it. What a sadness. Sick, man, him seh him sick, him cyaan eat it. So this a now to all di people dem now weh woulda cook food. Yeah. And when dem neighbour come and want likkle food fi eat, dem hide it. Dem hide it. Yeah, man, cover it up. A what kinda likkle dirty people dem deh? Dirty style. A dem people dem mi nuh like, yuh know. Nah, man. Mi nuh like dem, yuh know. Yeah, yuh know why mi nuh like dem? Yeah. No. Dem nuh have nothing weh God want dem fi have inna dem system. Yeah. Dem nuh have no caring. Yuh think I do? No love. No love fi people. Everything. No love. What is food? When yuh seh, "Mama, weh yuh food?" One man tell mi seh, "Young man, food a belly full." Yeah. That's what man tell mi now. A start a life. Yeah, yuh just keep it going. Yeah. Yeah. Keep it going. And di man seh, "If yuh have enough, share it." That's true. Yeah. A true, man. Yeah, man, I say, bredrin tell di man, di man seh, man, a Yeah, so my mother stay too, yuh know. Health is wealth, man. Yeah, but my mother take care a whole a her nephew dem, niece. is surrounded. Bredrin. When yuh look pon di zinc table, dat a one zinc table, yuh know. Man. Long, yuh know. 'Cause dem zinc deh long, yuh know. Long. And fi mi arm nuh long. Plate line out. And a six a wi, six a wi she piss out, yuh know. Yeah. And believe it, yuh know. Believe it, yuh know. All 20 food. Believe it, yuh know. When she a share, yuh know. Yeah. Pon di zinc table, yuh know. Mi can tell yuh seh wi a royal pickney again, yuh know. Food. Yeah, man. Food more, yeah, man. More than mouth. Yuh see, yuh see, wi as di pickney dem, di six a wi. Yeah. Yeah, fi Fi wi food, everybody food look like fi wi, yuh know. But fi wi food, a likkle drop a food compare to other people weh yuh see. Ah, dat is. And yuh see my daddy food now, wi still haffi eat out a my daddy plate, yuh know. All right. Five plate, my father food a share, yuh know. Pon di zinc table, yuh know. Yeah, likkle meat inna dis yah. Yeah. Food inna dis yah. Juice to one side. Yeah. Oi, when yuh look pon a royal treatment dat, yuh know. Gravy over deh so. Yeah. Yeah. And look weh mommy eat now. Likkle broke up flour, likkle broke up yam. Each, each likkle broke up and likkle gravy. A true, bro. So yuh see seh mommy a di earth dat, yuh know. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. So wi give thanks, man, to mama, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Hey. Sometimes mi always use di term. Same journey yuh a go through. Mi always use di term. Yuh mother, so a same journey yuh haffi go through. Mi use di term. That's how mother deal with. Mi use di term seh dem nuh mek dem like dat anymore. Dem nuh mek dem like dat. No, dem mold dem, no, those mold dem throw dem weh. Dem mold dem, dem throw dem weh, yuh know. Yeah. A likkle plastic mold dem weh just, yeah, man. Yuh can bend up, bend up and, bend up, bend up and turn dem weh yuh want. So it conform to anything. Right, ah, right, Daddy Era. Yeah, go. Di water tall like mi. So this is di crab now, yeah. Unu carry home dat likkle deh? Eric? Yeah. Unu carry home dat deh? Yeah, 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 wi can bring home. Yuh want carry home dat deh? Yeah, because I like. Who a go eat all dat? Yes, sir. Eh? Wi can eat all dat? Then what wi a eat all? Then what wi a go do? We're crab lovers, you know, seafood lovers. If unu can't eat, no problem. Brittany eat it till her mouth bump up with how pepper do it, yuh know. Yeah, man, Brittany love it, man. Yeah? Wow, crab lover deh, man. Yeah. What? Oh, yes, man. Mi never know seh dem love crab so much. When, let mi give yuh a story. When Kim pregnant with Gabby, yuh know. Yeah. And wi a old roots man dem. Mi and Daddy, wi go fishing, wi go crab bush. Mi a do dem something yah from mi about 4 year old. Right? Yeah, man. So, put on di pot a crab, yuh know, Kim deh pon. My father seh nasty things dem. Yeah. Yuh must eat it and mi nuh want none. Kim eat off di pot a crab before it finish boil. Di first taste, man. Because what? Di baby inna her belly, Gabby, a Gabby want him. Gabby call fi it. And from dat day, Daddy Errol. Yeah, man, from di start, man. A fight she fight mi with fi crab. A true, people, mi nah lie. Just boil dem inna some pimento. Yeah. Salt and thing and just eat same way. And eat same way, don't it? Yeah, man. Nice. No must man with pepper. And pepper. Yeah, man. Good. See, good people. Yeah, man. Daddy Errol and Mommy Yvonne. Love dem, yuh see, man, and dem love wi too. Eh? So wi get crab here. Food, food fi days. Yuh give one likkle fi yuh, it nuh matter. And yuh know fi wi motto, yuh know. Yeah, man. Fi wi motto, rain or shine, food haffi cook, food haffi eat. Yeah, man, yeah, man. Big up. Yuh must seh hungry, yuh can't put off hungry, yuh know. No, man. Yuh know, yuh Bobo seh, yuh better yuh die with a full belly than fi a hungry belly. Love dat one deh. Check in, people. That's wonderful. This a part of di journey mi want see. Yeah, food a cook now. Nice. Curry. Di rice. Di curry balance. Di rice shoulda deh pon fire already too, but yuh can't put di rice pon fire, 'cause guess what happen? Whole heap a sea crab deh yuh haffi go cook. And Bobo nah eat no sea crab. So, Brittany Yeah, smell it today, though. And Gabby Yes. haffi go eat my own. Right. And Nana. Right. Daddy Errol, Mommy And Daddy Errol. And Mommy And Rick. And Mommy Yvonne. And Kim haffi go eat my own. Yeah. 'Cause mi nah eat no crab. But yuh see curry chicken, mi nah give dem none, yuh know. Mi alone with it. Mi alone with it. So using vinegar and lime, put a little rawness on the sea crab. These are what? Blue crab? Blue sea crab. Blue sea crab. Okay. And we have blue land crab. Yeah. The one dem weh we catch blue. Yeah, those are the blue ones. And you have the deep sea crab down that area. Yeah, man, you have the monster dem. Several crab. Monster dem expensive, you know. King crab, yeah. King crabs. Mi see my Jyoti fish dem some of them. Yeah. Out of the claw dem long so. Man. A one thing dem a juky juky though. Yeah, man. Shell. Yeah, mi know fi angle. That's why mi never ask him fi try the clean anything. Yeah, so guys, crab a clean up, you know. Look at that. It's so pretty on camera. Ooh, nice. Yeah. Ready fi curry, guys. Then trim down, make it go and soak a little bit inna the water here. Over the pan. Cutting board, guys. Curry. Better pan curry. But hot, you know, guys, so no itching. All right. You remember the first one? Yeah. No itching. Come out of the pot. Smell it already, people. Mi nuh use no whole heap a oil, guys. Smell real good. Yeah, guys, so we leave the meat inna the pot, make it go and burn. Oil. Woo! No, sir. No, sir. How much time from there? When mi a drop chicken. Mi want some rum fi throw good. No, sir. Mi nah feed dem nothing, you know. Mi nah feed unu. Nuh go work, feed. Feed dem. A who fi plate drop out ya now? A Brittany piece a meat drop out. Oh my God. I ain't guess a nice part, you know. Guess which part that? Yeah, guys, so we leave the pot now, make it go and the curry go and cook down inna the oil. Yeah, that is it. For the cooking of the crab. Yeah, rice. Crab and rice, nice, you know. Yeah? Curry crab. Yeah, man. A what dem realize. Yeah, man. White rice, nice, man. Yeah, man. Look on that. Yeah, that, guys. Whole heap a flavor. Yeah. Yeah, man. Guys, you know, stay tuned, you know. Yeah, this awful nice. Yeah, man. Yeah, man. So, guys, a time fi unu check in pon the chicken pot, then always stay. Yeah, we a go check in on it over there. Yeah, stay tuned, guys. You soon see what happen in the pot. What? Check in, check in. Whoa. I was saying this, man. Whoa. Say fire, man. Look at that. Yeah. And the season turn up inna it, you know. Look at that, guys. To the phone. Oh, man. Ah, some a dem a go smell it, you know. Nice, man. Yeah. Come out and run water, then. Some a dem a go smell it. If unu want a taste, you know, we ship some to Yeah, yeah, man. We just log in. You don't have to wait, mi, I'll text it to them. Yeah. All right. Yeah, man, you don't have to wait too long. So we don't have to FedEx nothing. Yeah. Yeah, man. Yes, guys, so there. Yeah. Guys. Yeah. Rasta man. Rasta man. Yeah. Yeah, man. Yeah, yeah, look pon the curry crab, yeah. Yeah. Look at that. Yeah. Yeah. Who you know, Rafi, man? That's the east pan, yeah. Yeah. Look at that, guys. What's going on? So, stay tuned. Yes, guys. Yeah. That is it. But if fire heat, heat enough, man. Watch it heat on your hand there. Come on the side there. If fire a blow, heat a blow go down here. Tell you something. Like everywhere you come on, follow it. Look at that, guys. Yeah. So guys, unu stay tuned, yuh know. We gonna make a meal out of it. Yeah, yeah, mi do dat. Yeah, mama. Alright, good. But look with water. Yeah. Check in pon di curry chicken, guys. Curry chicken. Alright. No, no. No, it soon come off. Yeah. Mi a watch him eat di crab today, and mi a video. Right. Yuh see wah mi a seh? Then yuh nuh see mi taste it a while ago, man. A lie, yuh never see nothing. A lie, yuh nuh taste it. People. No, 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 yuh can't taste nothing wrong. No, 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 Baba, no. Baba put more energy inna di crab pot and more season. Why yuh a flavor it up so? Eh? More. Yuh have plans, yuh know. Tell mi what kind of plans yuh have. Yuh soon know. Yuh soon know. This war is War is inna di camp. Guys. Properly cook. Look at that, guys. Unu tek a pray. Look at that, look. Super bowl. Wow. That's it. Look at that, guys. Man. Curry crab. And the original curry, Indian curry. Unu hear that? Listen that. Indian curry. Listen that, guys. Listen that. Yeah. Yeah. Sizzle. Real, real, real Jamaican sea Yeah. crab. Yeah, man. Oh, boy. So, guys, Yes, my people. I will put on the rice. Stay tuned, yuh know. Something weh nuff people have to go learn now. White rice supposed to cook with seasoning as well. It tastes like rice and peas, don't it, my people? Yeah. So yuh haffi spice up yuh thing. Yeah. Make it nice and decent as well. Yuh get mi? Jamaican spice. Right, Louise? Right. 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 And listen now, dem seh yuh nuh fi waste nothing pon di butter. Old people seh dat. Butter is a flavor to di thing. Yeah, man. Alright. Come dash in up yuh seasoning dem, yuh know. So you're going with your all-purpose Maggi now. You want put in the salt when it? It nuh matter. Okay. Throw in likkle. Remember seh wi a cook fi young and old. Right. So wi nuh want to spice up di thing too much, okay? No. 'Cause wi nuh know who have low and high pressure. And wi love wi people dem, so wi haffi dedicate wi soul and wi all to wi people. Alright, people, wi soon check back in. That's it. Rice gone in? See if it's gonna be enough. You think it's gonna be enough? Well, you can full jar to me, coulda hold a likkle more rice. No, go, something deh swell so much. Be full of pot. Yes. Right. I will cook the rice. No more cook the rice. Sure, I'm gonna go back with Big Chef. Hold on, yuh smell di rice? Yuh smell di rice, or yuh smell? Smell it, smell it. Yeah, man. Yeah, man. Flavorful. Yeah, man. This guy. Bloody Mary. Yeah, because mi want tell mi fi stop with di crab. Yuh nuh eat crab like, yuh nuh eat fish like dat, yuh eat crab. Yeah, right. It's a three piece. Right. Yuh profit. Yuh want di gravy pan? No, put di chicken. Alright. Yeah. This di pot. Yeah. Not a crab man, yuh know. Yeah. But I'm carrying di rest. Look now. Yeah. Look now, my people. Yuh see di rest a dis yah? I mean, it a come out. Yeah. So I think, not true? Right. Yeah, man. Yuh waan bring Bella, dem war yuh fi yuh crab. No, dem nah war mi fi nothing, man. Dem love yuh, so dem a war yuh. Look at that, look at that. It look good. Thank you, Father, for this day. Thank you for this beautiful people that surround this place today, Father God. And we thank you for the food. Continue to provide for us. Continue to bless us in Jesus' name. Amen. Amen. Right. Yeah. This is all right? Yeah, man, yeah, man, we good to go, man. Sure. Put my own side and Mama Ivan. Come on, food lovers. You're missing out. Tell us how it tastes. Excellent. I can't even start it because mi nuh waan finish it, guys. Mi waan leave this for next year. Just looking at it. Look at it. A piece of crab just hit the right spot. Pull it out for me, Bubba. I'm wasting time. Thank you, guys. Daddy Rick. Yeah, Daddy Errol. Blessed love. Yeah, man. Yeah, man. What a thing, Mama Ivan start to taste you already. Yeah, man, yuh bad, yuh know, guys. Yeah. Yeah, we alone can cook so, though, yuh know. Yeah. Only Indian dem. Yeah. Eh? Yeah, man. So Indian dem can't cook so. No, mi nah seh that. Mi nah seh that. But dem haffi learn it. Yeah. What belong to us, belong to us. Yeah. A true. That's all it is. It come like all dem fork yah go party and come back, yuh know. Which one? Dem fork yah. Yeah, some of dem pull out. Yeah. Eh? Yeah. Dem pull out, and people pull dem out. Look at a long time we have dem, yuh know. Look at some. Yeah, good. New one in night, man. Don't use the one dem nuh pull, man. No, man, that alright, man. Don't use the one dem pull. Only thing dem nuh pull, yuh know. No matter. Nobody never use it. Nobody never use it. Yeah, guys, so it's a good looking over there. Some side of Mama Ivan a work on her food. So mi a go eat my own now. And it's a good look. Yeah. Eat what yuh get. Chicken night. Chicken too. Isabel, here. Chicken. You want chicken? I put chicken in there. Isabel. Make you get some pork as well. Mama Ivan, things a gwaan fi yuh, man. Chicken. Baby girl. You want chicken as well too? Don't do that. Just say yes or no, baby. You're supposed to know. No? Supposed to know your own. Tastes good, people. You know? Mommy, mi nuh want. Yuh know, mi been a taste already, so it tastes good. I like it time I have on my own. Chicken. Chicken there. Thank you. Thank you. You're welcome, guys. Run the fly, though. Put on a napkin there, alright? The verdict. Yeah. Mi know seh, my nose giving one verdict already. Mi a go, the taste bud dem a go give the next verdict now, guys. So, unu stay tuned and watch what a gwaan. Food sell off, guys. Yeah. Alright, that is it. You want juice? Yeah, guys. Yuh done know, mi and Mama Ivan cooking my food. Yeah, cooking. Cooking. Nice, isn't it, man? Really nice, really. Yeah, man, true. Food turn up with you, man. A true, man. Yeah, man, food turn up. What taste? A true, man. Taste nice. Alright. Very nice, nice. Guys, food really nice. Mi and Mama Ivan there. Breakfast, lunch, and dinner. Oh, God. Food nice, food nice. But you see? Food nice. Alright. So, but mi can't thank yuh, yuh know. Now mi can't thank myself, yuh know. Yeah. Yeah. And Mama, we have to thank. And Bobo play a little nice little role in it, yuh know. Yes, man. Yeah, man. Oh, no bother with the nice little thing, yuh know. Yeah, yeah, yeah. What kind of thing? Oi, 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 oi. Yeah, what No nice little thing, yuh know, nothing, yuh know. What kind of thing yuh want call it? Sweet. Oi. Yeah, you taste the crab, yuh know. Yeah. So yuh seh, people, yuh know. Hey, hey, hey. So yuh don't seh mi taste. Yeah? You smell the crab. Grab it. Grab the crab nice. A whole heap of love we put in it. Yeah. Yeah, what happen now? A whole heap of love mi put in my food. 'Cause yuh see, a family thing and we have to put the love in it. Yeah, mommy. You can't cook the crab, though, and not taste, yuh know. So, mommy, how it taste? Taste nice, it bad. Thank you, mommy. Enough food for everybody. Yeah, extra thing. Yeah, but Because dem yah food, yuh haffi entertain people that yuh know wah gwaan. Yeah, man, yeah, man, same type of food, yeah. You hear that, people? Yeah, man, very often dem see dem type of food, yeah. Alright, people. Yeah, I hear man a talk to when yuh have dem type of food, yeah. You may be entertaining an angel. Yeah, make people know what is happening. Yeah, man. So we there, guys. Yeah, so which way yuh come from, auntie? Everybody seh yuh live near here. Tommy King, yuh come from? So yuh know money? Yuh know money? Alright. Yuh like di kind a attitude weh wi have here so? Yeah, mi like di environment. Yeah. It nice and it comfortable. Cool and yuh see di kind a love weh a flow. Yes. Yeah, man, yuh hear dat, guys? And di food and everything, yuh know, just everything met up, match up good. Match up good. Yeah, man. All right, all right. That is it. That is it. Di food really nice, yuh know, mi nah tell no lie. Very nice, guys. Mi nah exaggerate, yuh know, guys. Mi nuh naturally eat crab, yuh know. Yeah. But when it come to dat one, yeah, seasoning, everything soaking nice. Yeah, nice. Yeah. Yeah. Nice. All right. All right, Gallimore. So, guess what, man? Mr. Gallimore. Yuh know what food yuh can get? Yeah. No, yuh lay over deh. Yeah. Yeah, wash. Give her a plate then. Yeah, man. So, guys, give her some love, man. Guys, special treatment today for everybody. Yeah. It's a good look, guys. Give thanks and praise. All right, good people. So, once more, we have a good time with the family, Dream Island TV. That's Gerald and Mommy Yvonne. Momo is here, and trust me, we get all some good friends come on. Yeah, man. We enjoy the food, we enjoy the time. So, yeah, man, it's a blessing. It was great. Wonderful, man. More again, more, more, more in store. Yeah, man, more to come. And di babies dem a enjoy di river. Yeah. Oh, God, man. Yeah, it's a wonderful place we are here. Yeah, so people, so today was a blessed day. We have fun. We eat nice food. The food was delicious and thing. So yeah, it was a blessing today. Hopefully, not hopefully, we are gonna meet up again, guys. We are gonna link up again. Man, look out. Yeah. A lot coming. Like, comment, share, and subscribe. And guys, go over to Dream Island TV and support them. All right? Definitely. Yes. One big family. Yeah. Stick and stay. I'm not gonna take away the crab dem. No. All right, and respect and love the fun and the vibe and everything and respect and the food. The food is very nice. All right, we come to a close, guys, and we are going to, all right. Remember to go over to the Safe World. Yeah. Honorable love, you know, man. A wonderful day. Gabby, tell them we're out. We're out. Peace out. See you in the next one. Bye. Bye. Well, guys.